Prime letare di Zuan. Ce che al jere ancjemò tal imprin, ce che nô o vin sintût, ce che nô o vin viodût cui nestris voi, ce che nô o vin rimirât, e ce che cu lis nestris mans o vin tocjât, ven a stâ il verbo de vite. Parcè che la vite si è pandude, nô le vin viodude, e o sin testemonis di chest, e us predicjìn la vite eterne, che e jere dapruf dal Pari e che nus è stade pandude. Ce che o vin viodût e sintût, nô us al contìn ancje a vuatris, par che ancje vuatris o sedis in comunion cun nô. La nestre comunion e je cul Pari e cun so Fi Jesù Crist. E us scrivìn chestis robis, par che la vuestre gjonde e rivi al colm. Cheste e je la gnove che o vin sintude di lui, e che cumò us e contìn. Diu al è lûs, e in lui no 'nd è ombre di scûr. Se o disìn di jessi in comunion cun lui, e o lin indenant tal scûr, o sin bausârs, e no metìn in pratiche la veretât. Ma se o lin indenant te lûs, come che lui al è te lûs, alore o sin in comunion un cun chel altri, e il sanc di Jesù, so Fi, nus mondee di ogni pecjât. Se o disìn di jessi cence pecjât, si imbroìn di bessôi, e la veretât no je altri cun nô. Se o ricognossìn i nestris pecjâts, lui che al è fedêl e just nus perdonarà i pecjâts e nus mondearà di ogni colpe. Se o disìn che no vin fats pecjâts, lu fasìn diventâ bausâr lui e la sô peraule no je altri cun nô. Frututs miei, us scrîf chestis robis par no che o pecjassis, ma se cualchidun al à pecjât, o vin un avocat dal pruf dal Pari, Jesù Crist il just. Lui al è la vitime che e pare jù i nestris pecjâts, e no dome pai nestris, ma ancje chei dal mont intîr. Di chest o savìn che lu vin cognossût, se o metìn in pratiche i soi comandaments. Chel che al dîs: lu cognòs, e nol met in pratiche i soi comandaments, al è bausâr, e la veretât no je in lui. Ma chel che al va daûr de sô peraule, al à intor si l'amôr di Diu ben colmât. Di chest o savìn che o sin cun lui. Chel che al dîs di stâ cun Crist, al à di fâ come che al à fat lui. Mei cjârs, no us scrîf un gnûf comandament, ma un comandament vieri, che lu vês vût ancjemò tal imprin. Il comandament vieri e je le peraule che o vês sintude. Però al è distès un comandament gnûf chel che us scrîf, vêr tant par lui che par vuatris, parcè che il scûr al è daûr a sfantâsi, e la vere lûs e criche za. Chel che al dîs di jessi te lûs e al odee so fradi, al è ancjemò tal scûr. Chel che i ûl ben a so fradi, al è te lûs, e nol à nissun rimpin par inçopedâsi. Invezit, chel che nol po viodi so fradi, al è tal scûr, al cjamine tal scûr, e nol sa là che al va, parcè che il scûr i à taponât i soi voi.